Sekretáriu Estadu Formasaun Profisionál no Empregu hala'o despedida ho traballadór timoroan 103 molok ba servisu iha nasaun Austrália. Serimónia despedida ne'e realiza iha salaun Hotel Hilton, Fatuhada, kinta-feira ne'e. Iha oportunidade ne'e, Sekretáriu Estadu Formasaun Profisionál no Empregu, Rogério de Araújo Mendonça, husu ba traballadór sira atu servisu ho di'ak iha ema nia rain no evita servisu sees husi sistema. Traballadór ne'ebé maka antes atu sai ba servisu iha rai-li'ur, hanesan Austrália, Koreia, Japaun, tempu badak, sei realiza mós asina ho Nova Zelándia. Entaun, ohin hanesan oportunidade ida ne'ebé maka di'ak tebetebes mai iha Sekretáriu Estadu Formasaun Profisionál Empregu. Ministra Negósiu Pekenu, Dezenvolvimentu Internasionál ho Multikultura, mak husu direta mai iha Sekretáriu Estadu Formasaun Profisionál Empregu, hodi mai hola parte iha serimónia despedida ba traballadores sira ne'ebé mak atu ba servisu iha Austrália ho 100 pessoas. Husi konversa, husi sorumutu ne'ebé maka parte SEFOPE ho ministra, parte ministra kontente tebetebes, katak programa mobilidade laborál ne'ebé mak ita hanaran PALM Scheme, fó benefísiu boot tebes ba iha governu Austrália, mezmu tempu fó mai iha governu Timor-Leste. I dehan, husi traballadór sira ida ne'ebé maka ohin 100 pessoas ne'e ne'e, maioria husi traballadór foun. Sira ida reentri ne'e ne'e, ne'e ho númeru ne'ebé maka 17 ou 18 de'it, maibé maioria ne'e ne'e sira traballadór ne'ebé maka foun hotu kedas. Iha fatin hanesan, traballadora Simoa Gabriela Belo sente kontente, tanba bele hetan oportunidade hodi ba servisu iha Austrália. Ha'u sente kontente tanba hetan fila fali oportunidade, bele bá fila fali servisu iha Austrália. Iha área hortikultura. Hortikultura. Ita sente Iha Timor ita la hetan esperiénsia. Hanesan iha Timor ita bele bá ita-nia to'os, maibé iha fali Austrália, dala ruma iha diferensa uitoan iha ne'ebá. Iha ne'ebá ita dezafius ne'e mak barak, hanesan dala ruma ita la hatene, ita bele bá husu sira, sira ajuda ita. Depois dezafius dala ruma balun iha língua, balun hatene língua, balun hatene maibé iha ne'e uitoan. Futuru la'ós ita para iha ne'e de'it maibé ita-nia hanoin ne'e ba oin nafatin. Oinsá ita bele jere buat ne'ebé ita hetan, ita bele halo fila ba iha futuru oin mai. Karik ita hakarak loke. Ne'e hanesan planu de'it, planu de'it, ezemplu hanesan ita mai fila fali, loke fila fali buat saida mak ita planu tiha ona, ita bele mai loke uitoan-uitoan ita-nia rai. Barak, ita tenke hein oportunidade tanba iha ne'e ema barak. Maibé ita tenke hein, maibé ida xave ida mós mak ne'e. Ami ida ba uluk ne'e, ami tenke hatudu, Ezemplu. Ezemplu ne'ebé di'ak atu nune'e sira bele tuir, bele bá fila fali servisu iha ne'ebá, hanesan mós ami tuir. Ikus liu, Sekretáriu Estadu mós husu ba traballadór sira tenke servisu ho di'ak, no labele kria problema iha ema nia rain. Reportajen Imaculada Tefa, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.